Di hamu laenami dohot ibotonami, di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami hulahula naposo marga Siregar, na gabe keluarga sibuan las ni roha on, keluarga sibuan tua di tongatonga ni keluarga besar. Jadi nang di hamu pe laenami dohot ibotonami, asi ma roha ni Amanta Debata. Sai dilehon ma di antong di hamu hahipason, ganjang ni umur, ditambai ma di hamu angka pansarian. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua na mandok, andor hadumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Sai penggeng saur matua ma antong hamu laenami dohot ibotonami, pairing pahompu, sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat bersukacitalah untuk kalian yang membangun satu rumah tangga. Jadi, songon hami dohononnami do, sai anggiat ma sibuan tua, sibuan las ni roha, sibuan dame ma hamu di tongatonga ni keluarga besar. Emma. Hami i ma songon parbue ni holongnami. I ma ulos na ganjang, ulos torop rambu. Pinta ni tangiangnami, asa tu ganjangna ma umurmuna, sahat ma hamu sahat tu na saur matua. Jala tu toropna ma pomparanmuna. Emma tutu. Asa hata ni na arirang, tu toru ma panggomgoman. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna marsigomgom. Emma tutu. Asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma hamu antong tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa lomak ma inna silinjuang, lomak so binaboan. Manang di dia pe hamu mangalangka, sai disi ma antong hamu dapot angka parsaulian. Emma tutu. Jadi songon i ma hata sian hami hulahula naposo. Coba ni abang dope. Songon i ma, pasahat hami ma tu abang.